Joyce. Abrin Robertexo. Wedi mynd un o'r enw Bobby Ball yn fan hyn. Wedi gwerthu iddo fo un, dwi'n meddwl, mae gen fo un yn mynd drwad. A mae wedi gwerthu un i rwy'n o'r enw Meirig Foel, mae hwnnw wedi mynd drwad hefyd. Ac yn olaf, Morgan o Ystrad Bach. Canlyniad arall, 5. Ni'n gyntaf i drwad, go through. Comienza la temporada por acá, una